Nasi orang museum dan library kontara pun kuthang da jangan main jago pisangna iba koinai kongcat aiba sering lain si kasih problem sila koinan hono betungina puntuk cari yang yang kangen yang berkata kasih nama aiba ama bedinati adubu khajik tauraga ina asigi film masida asigi khompa masida ina lecture rabane aigi chamlaba wai manga tarata ai mayamda ai yi puding gi oiba paudom ai thamjaromge hanglaba tiada chaklasingna maning tamna sanariba tamlaba chingsang parengna tumkul tanbagum tumbak lepliba suklaba umang wamang lokdung dagi ihorapa isial masa masana itil laga sem ke baturialna amuk itil pam jauna sianta kiba amadi masing lecture kharba kunai sida tatna tariba thenariba thongtok wathok kharabu samlaba wahaina miyamge phungning singsin janaba panajabani pada jari basina miang ke puningbo kajitang wa basu khantaba koan ba ngamlabadi pada jari base mapung phare khanjage ai ba bada chenga ba gunsing adubodi mapung phala jaujadaba inenglo bagi tilamana hanglaba chabang kayada kayarak khotki kayarak chu sagaidana lanjadaba chenada tainabiki ira laire khanjaraba ina lai gomlaba ai basingbo thamoi nungda chetna thagon jaraga pungdingda phawrapa ithil khara wahaina phongdokjabani aigi laichan mapung phadriba saireng lairikni masimana mai paklaba ai basinga changdannabadi itik ipa nachade asimakna ai bagi lamda thawan michagum ngalibasingda iran langchen jabagum thoklagadra haibadu adusu pakatsai aina sum khanjabada laichin thangdaba ningthamgi ayuksu leiramgani lairik asina print amadi press da khusinadrigaida computer da bangla mayak amadi maitai mayak animaki type tawbidana pdf form da sembi rakhiba asoba thaudang lobi khiba silong da leiba aigi inaw norton sawaijam loinana bangla amadi maitai mayaki asoi agam kaya bukupna jangchin birakhiba aigi marup laurem jelmani amadi aigi ichan khetri mayum ongbi Sangga mayum nibarani makoi ohumbo tawbimal khangba uchari loinana aigonda ibagi ithil bibi khiba marup mapang wajasing amadi ikai khumnaba uchabaga loinana thamoi nungi nuksiba phongdokchari larik asibu pabiriba singna hena phajaba mawongi damak thambirakpa wafam punamak taramna lawjagani punamakku huramjari thagachari. Thank you.